kepada jemaah. Salam Ustaz, saya terpanggil untuk memohon agar kita akhiri kelas online bersama Ustaz dengan bacaan doa untuk memohon kepada Allah supaya Allah angkat wabak virus ini dan memusnahkannya, agar kita semua selamat dari jangkitan virus. Bukankah doa di majlis ilmu insya-Allah makbul Ustaz? Keadaan semakin teruk ketika ini. Betul, Ustaz dah jawab dah. Insya-Allah. Nanti sebelum mengakhiri kita doa bersama dan tolong aminkan. Memang keadaan semakin memburuk hari ini. Soalan kedua. Ustaz, saya ada persoalan mengenai pemilihan obat. Pemilihan obat untuk rawatan kanser. Satu jenis obatan tersebut mempunyai unsur babi. Dan satu lagi tidak ada unsur babi. Yang unsur babi ini sekali saja disuntik atau drip. Manakala yang tidak ada unsur babi pula perlu 2 kali. Apa saranan Ustaz? Terima kasih. Ada obat, kata penanya, yang pertama ada unsur babi. Semua kita tahu, babi adalah haram. Ada satu lagi obat kanser juga tidak ada unsur babi. Cuma kelebihannya yang ada unsur babi, suntiknya cukup 1 kali saja. Yang tidak ada unsur babi, perlu 2 kali suntikan. Ustaz jawab. Pada yang berkenaan, Ustaz dah jawab sebenarnya. Tapi Ustaz yakin para jamaah yang lain juga ingin tahu jawabannya. Ustaz jawab. Obat yang ada unsur babi adalah dibolehkan selagi tidak ada obat-obatan yang lain yang halal. Kalau hanya itu saja obatnya, yang menurut penyelidikan boleh menyembuhkan penyakit berkenaan, walaupun ada unsur babi, haram, boleh. Tapi dengan syarat, jika tidak ada obat lain yang halal. Tapi bila ternyata ada obat lain yang halal, tak ada unsur babi, yang ada unsur babi tidak boleh kita guna pakai. Walaupun obat yang ada halal tersebut perlu kepada 2 injection, 2 suntikan. Walau maknanya itu ada alternatif. Bila ada alternatif, kita sudah tidak lagi termasuk darurat. Darurat itu bila tidak ada yang lain. Demi menyelamatkan nyawa, dibolehkan. Sebab kaedah menyebut ad-darurat tubihul mahzurat. Bila dah sampai ke peringkat darurat, yang tak boleh hukumnya jadi boleh. Tapi sekarang ni ada alternatif. Bila ada alternatif yang halal, maka ambil yang halal. Dah tak boleh lagi gunakan yang haram. Walaupun kadang-kadang yang halal ini memerlukan sedikit pengorbanan. Seperti contoh tadi, suntikan yang ada unsur babi cukup sekali, yang ini 2 kali. Mesti ambil yang halal. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, pertanyaan berikutnya.
Ya, di sini ada 8 pertanyaan dalam Facebook. Ustaz jawab semampu yang boleh. Pertama, salam Pak Ustaz. Islam zahir dan batin kejadian Allah. Islam zahir dan batin kejadian Allah. Persoalannya, siapa yang mencipta zahir dan batin non-Muslim? Hadirin dan hadirat, barangkali maksud penanya ini zahir dan batin orang Islam Allah yang mencipta. Orang kafir juga ada zahir dan batin. Siapa pula yang mencipta zahir dan batin orang kafir? Jawabnya macam ini. Semua kita percaya yang wujud ni dua saja. Khaliq dan makhluk. Khaliq yang maha pencipta, creator. Itulah dia Allah. Allah wujud. Selain Allah, creation, makhluk, itu yang dicipta oleh Allah. Segala selain Allah adalah makhluk. Langit, bulan, bintang, matahari, lautan, awan, hujan, pohon-pohonan, binatang, malaikat, jin, manusia, semuanya makhluk. Lawan dari makhluk, khalik, creator, yang mencipta. Kita perkecilkan makhluk kepada insan. Insan ada Muslim, ada kafir. Siapa yang cipta? Allah. Insan pula ada Muslim, mukmin, ada kafir. Bila disebut insan, mesti ada zahir, mesti ada batin. Zahir ini yang nyata, yang jelas. Batin itu dalaman. Zahir batin. Kedua-duanya Allah yang mencipta. Menurut keyakinan kita, Allah bukan hanya mencipta orang kafir. Maaf, Allah bukan hanya mencipta orang yang beriman. Allah juga mencipta orang-orang kafir. Nah, timbul pertanyaan. Mengapa Allah cipta orang kafir? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bagi kita yang beriman kepada rukun iman yang 6. Rukun iman ada 6. Rukun iman yang terakhir apa dia bunyinya? Kita beriman kepada takdir Allah. Bahawa yang baik, yang buruk, semuanya daripada Allah. Kita dapat anak cucu yang comel-comel, cantik, sihat. Allah yang cipta. Kita dapat anak ditakdirkan kudung, sumbing, Down syndrome. Siapa yang cipta? Allah juga. Oleh sebab itu, bila kita faham asas ini, sama ada yang baik maupun yang buruk, semuanya dicipta oleh Allah. Cuma timbul pertanyaan, mengapa Allah cipta orang kafir? Nah, jawabannya ada dalam buku ini.
Sila baca balik rukun iman yang keenam tentang takdir. Rukun iman tentang takdir. Barangkali ada yang tanya, Ustaz, Allah tahu tak bahwa iblis itu kerjanya mengajak manusia ke neraka? Lalu ditanya, mengapa Allah cipta iblis? Kalau memang kerjanya untuk mencelakakan umat manusia, anak cucu Adam. Oh, jangan dikira tidak ada faedah. Ada faedahnya untuk menguji manusia. Mana yang kuat imannya, mana yang tidak kuat imannya. Adanya iblis adalah sebagai ujian daripada Allah. Tak semestinya yang tak elok itu adalah selamanya tidak elok. Ustaz buat contoh. Contoh itu Ustaz tulis dalam buku Akidah 1. Kata doktor terhadap ibu bapa yang menyerahkan anaknya untuk dirawat. Doktor kata, rawatan supaya anak awak ini sembuh, dia mesti dioperate. Bila operation, mestilah perut anaknya dibedah. Mak bapak boleh terima tak anaknya dibedah, diperlakukan demikian oleh doktor? Reda? Kalaulah itu semua boleh membawa kebaikan untuk anaknya. Kalau tak dibedah, besar kemungkinan anak itu boleh mati. Ibu bapa rela, bedahlah. Buatlah apa yang patut, asalkan anak saya selamat. Macam itulah lebih kurang adanya syaitan, adanya iblis sebenarnya untuk menguji mana mukmin yang hakiki, mana yang mukmin yang palsu. Begitu juga dengan adanya orang kafir. Sudah menjadi sunnatullah. Allah mencipta sesuatu berlandaskan sebab atau berlandaskan hukum sebab musabab. Allah Subhanahu Wa Taala beri manusia akal untuk fikir mana baik, mana buruk. Allah bagi akal. Itu sebabnya orang yang tidak ada akal, tak ada dosa. Baligh pula, dah sampai umur, baru mereka itu wajib mematuhi Allah. Bukan hanya diberi akal, Allah turunkan Rasul, Allah turunkan Al-Quran untuk menjadi pedoman manusia. Yang bila diikuti, kamu akan selamat dunia akhirat. Tak cukup Quran, Rasul diutus untuk membimbing manusia. Dan Allah katakan, Rasul itu role model, contoh teladan yang terbaik. Sekarang manusia lebih memilih untuk tidak mau beriman pada agama Islam. Untuk tidak mau jadikan Rasul sebagai role model. Tidak mau jadikan Al-Quran sebagai pedoman hidup. Nah sekarang, siapa yang perlu dipersalahkan? Allahkah yang perlu dipersalahkan? Atau orang berkenaan yang ingin memilih kafir? Itu sebabnya sungguh banyak ayat Quran menyebut, bukan Allah yang menzalimi kamu, tapi sebenarnya kamulah sendiri yang telah menzalimi dirimu sendiri. Ustaz kira cukup itu jawabannya. Jadi pemahaman Ustaz demikian terhadap pertanyaan tadi. Ustaz, ada terdengar orang katakan apabila seseorang mau mati, dia akan tahu tanda-tandanya. Adakah itu termasuk Pak Nujum? Hadirin dan hadirat, tak seorang pun yang mengetahui bila dia akan mati. Kecuali tahu Ustaz, berdasarkan pembacaan Ustaz, Nabi Sulaiman saja. Nabi Sulaiman diberi oleh Allah kelebihan bila dia akan dimatikan oleh Allah. Itu sebabnya menjelang kematian, dia suruh
syaitan, jin membina istana kaca. Lalu setelah dekat dengan finishing, berakhirnya pembinaan istana kaca, Sulaiman bertelekan dengan tongkatnya. Dia tahu dia akan mati. Lalu dalam keadaan berdiri, nyawanya dicabut. Nabi Sulaiman saja diberi oleh Allah kelebihan untuk mengetahui bila dia akan mati. Kisahnya panjang. Boleh kita lihat di dalam surat Saba. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bila kita akan mati, dia termasuk perkara ghaib. Ghaib hakiki. Yang tidak ada yang tahu kecuali hanya Allah. Sama ada kiamat besar, hancurnya alam, atau kiamat kecil, yaitu kematian. Hanya Allah saja yang tahu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh sebab itu, Ustaz cenderung untuk mengatakan yang mendakwa seseorang itu tahu dia akan mati, itu hanya kata-kata Pak Nujum, Bomo, dukun, bukan daripada agama. Wallahu a'lam. Oleh sebab itu, bila manusia diberitahu bila dia akan mati, oh, awak akan mati 50 tahun yang akan datang, dia akan buat perkara tak senonoh terus. Mungkin setengah tahun akan mati, baru buat amal saleh. Tobat nasuha. Dia akan jadi macam itu kesannya, implikasinya. Menurut keyakinan kita, kematian boleh datang bila-bila masa. Tidak ada yang tahu kecuali hanya Allah. Hatta Nabi Muhammad tak tahu bila beliau akan meninggal dunia. Yang ketiga, Ustaz, memegang kemaluan umpamanya sentuh cuping telinga ketika mandi. Ketika mandi hadas pasti kita sentuh dan basuh. Adakah batal uduk kita selepas itu? Memegang kemaluan umpama sentuh cuping telinga. Ustaz tak faham maksudnya. Barangkali maksudnya, walaupun dengan sentuhan saja, terhadap kemaluan boleh membatalkan uduk, jawabnya yes. Ketika mandi hadas pasti kita tersentuh dan basuh. Itu sebabnya Ustaz dah jelaskan semalam kalau tak salah. Supaya mandi hadas besar itu berperanan cover sekali dengan uduk, caranya masuk tandas, masuk bilik air, jangan langsung buka shower, mandi. Terlebih dahulu, basuh, cuci bahagian yang patut dicucikan dahulu, bukan mandi. Cuci dulu, khasnya di antara pusat dengan lutut. Kita boleh buang air besar, buang air kecil, kentut, pegang kemaluan kita untuk membersihkannya. Tak salah, sebab kita belum mandi. Dan setelah itu selesai, membersihkan diri daripada najis, baru mandi hadas.
Ketika mandi hadas dengan buka shower atau curahkan badan dengan air dengan gayung. Tak boleh sampai ke air dengan shower. Tak gosok-gosoklah. Cuma bahagian kemaluan, jangan digosok. Kalau ingin, nak gosok apa lagi, sudah bersih sebelumnya. Cuma ambil air segayung 2, siram bahagian yang perlu disiram, depan ke belakang ke, yang mustahil air itu sampai ke kulit. Jika sampai selesai mandi hadas tidak menyentuh bahagian kemaluan, dia sudah cover mandi hadas besar itu dengan uduk. Tak payah uduk balik. Tapi bila tersentuh, baru uduk balik. Ustaz, rasa dah Ustaz jelaskan dengan panjang lebar semalam. Yang keempat, Assalamualaikum Ustaz, mohon penjelasan dalam kitab yang kita baca di muka surat 7, baris yang kedua dan ketiga. Yang menyuruh ialah malaikat. Kenapa guna kalimat ku pada seruan? Benar hamba-Ku itu. Benar hamba-Ku itu. Terima kasih. Ustaz pastikan. Ustaz pastikan. Muka surat 7. Baris yang kedua, ketiga. Selanjutnya seorang penyuruh malaikat di langit menyeru. Benar hamba-Ku itu. Benar hamba-Ku itu. Oleh itu maka hamparkanlah untuknya hamparan dari syurga. Okey. Ustaz tengok teks Arabnya. Fayunadi munadin fis sama an sadaqa abdi fa afrishuhu minal jannah. Okey. Bagus pertanyaannya. Semua kita tahu menurut pandangan yang tepat Allah berada di mana? Di mana-manakah atau di langit? Kita dah jelaskan dengan panjang lebar. Berdasarkan ayat Quranul Karim, orang yang tidak percaya Allah di langit, itu adalah fahaman Firaun. Hei Haman, binakan untukku tangga yang menjulang ke langit supaya aku lihat Tuhan Musa. Aku kira Musa itu bohong saja. Rasulullah menemui Allah SWT ketika Isra' Mi'raj di langit. Manusia bila berdoa menghadap ke langit. Langit dalam bahasa kita maknanya di atas. Sebabnya mulut bahagian atas namanya langit-langit. Adapun di mana-mana itu adalah ilmu Allah. Allah mengetahui apa saja yang terjadi. Ilmu Allah betul di mana-mana. Okey, kembali kepada pertanyaan. Menyuruh yang di langit. Yang di langit ini, kalau menggunakan istilah hamba-Ku, itu maksudnya Allah. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan malaikatnya sebagai utusan. Sebab malaikat tidak boleh menggunakan istilah untuk manusia itu hamba malaikat. Hamba-Ku mestilah kepada Allah. Sebagaimana Allah berfirman di dalam ayat
Bagaimana firman Allah di dalam ayat 17 akhir dan 18. Fabashir ibadi. Sampaikan hai Muhammad kepada hamba-hambaku. Bukan hamba Nabi Muhammad. Sampaikan hai Muhammad kepada hamba-hambaku. Hamba-ku itu maksudnya adalah Allah. Tetapi segala perintah Allah SWT disampaikan oleh malaikat. Barangkali itu sebabnya di sini dikatakan ini adalah ucapan malaikat atas arahan Allah. Okey, itu yang Ustaz fahami. Wallahu a'lam. Benar hamba-Ku itu. Hamba-Ku itu maksudnya hamba Allah. Cuma suara tersebut, kata para ulama, itu seruan daripada malaikat. Yang keempat, yang kelima, jadi jenazah tadi dalam lahat akan dimasukkan semula rohnya. Ya, ada perkataan itu. Setelah yang mengantar jenazah ke kuburan itu balik dan mereka dengar langkah-langkah mereka, lalu Allah kembalikan roh orang mati itu ke dalam jasadnya. Kemudian baru datang malaikat mendudukkannya dan bertanya. Lalu timbul pertanyaannya. Jadi jenazah tadi dalam lahat akan dimasukkan semula rohnya. Jadi adakah roh itu bersatu semula dengan jasad sampai kiamat, Ustaz? Hadirin dan hadirat, yang pasti kita tahu roh dikembalikan kepada jasad. Atas sebab itu, bagi orang yang beriman, dia akan terus merasakan nikmat syurga hingga kiamat. Sebagaimana ganjaran yang 6 tadi, diluaskan sejauh mata memandang tempatnya di dalam kubur, dihamparkan dengan hamparan. Ini belum lagi cahayanya, barangkali dengan istilah kita, cahaya yang mewah itu di dalam istana kan seperti gemerlapan. Itu semua sama ada nikmat atau azab, sampai hari kiamat dia akan rasa. Sekarang pertanyaannya, yang rasa itu jasad tanpa roh ke atau bersama roh? Ustaz punya pandangan sampai roh. Jasad bersama roh. Tapi jangan samakan himpunan jasad dengan roh di alam kubur sama dengan himpunan jasad dengan roh di muka bumi. Kalau kita tengok, setelah setahun, 2 tahun orang yang dikebumikan, besar kemungkinan jasadnya akan hancur. Daging-dagingnya akan hancur. Tulang belulang barangkali sudah reput. Nampaknya. Tetapi Allah Subhanahu wa taala katakan mereka di dalam kubur itu hidup. Sehingga kalau mereka orang yang beriman akan merasakan nikmat, kalau mereka orang kafir juga akan merasakan azab. Atas sebab itu bila ditanya, roh itu
di dalam kubur akan berterusan hingga kiamat ke? Yes. Kalau tidak ada roh, macam mana dia tidak rasa sama ada nikmat atau azab? Bila ada nikmat atau azab, mesti diikuti dengan roh. Yang mustahak bagi kita, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman pada ayat 154 surat Al-Baqarah, "Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, bal ahya, walakin la tash'urun." Jangan kamu katakan orang yang mati di jalan Allah itu dalam kubur mereka mati. Mereka sebenarnya hidup. Cuma kamu saja yang tak perasan hidup. Mesti dengan roh. Macam mana keadaan sebenar di alam barzakh, kita tak boleh samakan. Malah dalam ayat disebut wahum yurzaqun, mereka diberi rezeki pada orang yang beriman. Macam mana itu dapat dirasakan kalau tidak ada roh? Jadi terhadap pertanyaan itu, Ustaz cenderung berpendapat mereka merasakan nikmat atau siksa karena kepada mereka dikembalikan roh yang telah dicabut ketika akan mati, lalu dikembalikan. Wallahu a'lam. Yang keenam, ilmu bermanfaat itu macam mana pula, Ustaz? Semua ilmu dikira baik, walaupun zikir sampai hilang akal katanya, baik juga. Ilmu yang bermanfaat itu macam mana pula, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jangan lupa habis salat subuh kamu hendaklah berdoa, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Bukan hanya ilman. Ya Allah, kami memohon kepadamu ilmu, tapi disifati ilman nafi'a, ilmu yang bermanfaat. Timbul pertanyaan, adakah ilmu yang tidak bermanfaat? Ada? Bila ditanya, adakah ilmu yang tidak bermanfaat? Sebab kata penanya, bukankah semua ilmu itu baik? Tak? Ilmu sihir baik ke? Black magic baik ke? Ilmu kebal baik ke? Ustaz yakin tidak semua ilmu itu baik. Dengan kata lain, tidak semua ilmu itu bermanfaat. Ingin bukti? Coba dengar doa Nabi. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min ainin la tadma' wa min da'watin la yustajabu laha. Nabi berdoa minta dilindungi dari 5 perkara. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Ya Allah, aku mohon dilindungi daripada ilmu yang tidak bermanfaat. Nabi sebut. Aku mohon dilindungi daripada nafsu yang tak pernah kenyang. Aku mohon dilindungi daripada hati yang tidak khusyuk. Aku mohon dilindungi dari mata yang tidak pernah mengalir air mata penyesalan. Yang kelima, aku mohon dilindungi daripada doa yang tidak dikabulkan. Salah satu daripada permohonan Nabi agar Allah jauhi, hindari beliau ilmin la yanfa, ilmu yang tidak bermanfaat. Ingat, apabila Nabi memohon sesuatu agar dijauhi,
menunjukkan bahawa perkara tersebut wujud. Tak semestinya kita tahu. Kita memohon pada Allah, a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Aku mohon perlindungan-Mu ya Allah daripada syaitan yang direjam. Pernahkah kita tengok syaitan? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita agar berdoa, Allahumma inni a'udzuka min azabil qabri. Ya Allah, aku mohon dilindungi dari azab kubur. Pernahkah kita mendengar atau merasakan azab kubur? Segala permohonan minta dilindungi dari sesuatu menunjukkan sesuatu itu wujud walaupun kita tak pernah tengok. Jadi dalam hal ini, karena Nabi menyebut dalam hadis sahih, mohon agar Allah lindungi dari ilmu yang tidak bermanfaat, ini bermakna ada ilmu yang tidak bermanfaat. Kalau mau disenaraikan, sungguh banyak. Ilmu sihir, betul tak sihir itu syirik? Syirik itu bermanfaat ke? Black magic, ilmu ini, ilmu itu, berapa banyak dalam masyarakat ilmu yang tidak bermanfaat. Tak boleh katakan semua ilmu itu baik. Salah pandangan itu. Oleh sebab itu, kata Syekh Abdul Rahman bin Nasir As-Sa'di di dalam kitab tafsirnya Kalamul Mannan, yang dimaksudkan ilmu yang bermanfaat. Ini ingat, yang dimaksudkan ilmu yang bermanfaat segala jenis ilmu yang dapat menyempurnakan matlamat hidup kita. Timbul pertanyaan, apa matlamat Allah cipta kita? Agar beribadat pada Allah. Itu matlamat kita dicipta oleh Allah. Segala ilmu yang berkaitan dengan keselamatan atau kesempurnaan ibadat kita pada Allah, itulah dia ilmu yang bermanfaat. Ilmu akidah, ilmu fiqh, ilmu akhlak, sirah Nabi, semua itu ilmu-ilmu yang bermanfaat. Ustaz tidak menafikan ilmu matematik, ilmu geografi, ilmu antropologi, ilmu bermanfaat belaka. Yes. Tapi bila disenaraikan semua jenis ilmu, ranking yang tertinggi ilmu akidah, ilmu tafsir, ilmu Al-Quran, ilmu Al-Hadis. Sebab ilmu-ilmu tersebut jika kita miliki, ada harapan kita tidak akan sesat. Tapi orang yang pakar dalam ilmu keduniaan, hatta ilmu tentang internet, ilmu tentang ini, itu, English, dan. Tapi bila tidak diikuti dengan ilmu mengenal Allah, mengenal Rasul, mengenal selok-belok agama, berapa banyak orang kafir yang hebat dalam ilmu keduniaan? Apakah mereka akan masuk syurga? Kita dah kaji tadi. Untuk menjawab soalan mukar wa nakir bukan dengan ilmu-ilmu keduniaan. Ini mesti ilmu yang ada kaitannya. Itu sebabnya ketika ditanya oleh malaikat mukar wa nakir, dari mana jawaban ini kamu perolehi? Jenazah mukmin jawab, qara'tul Quran. Dia tak sebut baca kitab lain. Quran. Wa amantu bihi, aku beriman dengan apa yang ada dalam Quran dan aku benarkan dengan tindak tanduk seharianku. Itu dia ilmu yang boleh membuat kita lulus dalam exam di alam kubur. Itu sebabnya bagi ustaz, antara anak-anak 10 tahun, 13 tahun, 17 tahun, 20 tahun, dengan mereka yang berumur 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun, ilmu yang bermanfaat ini lebih diperlukan oleh Sweet 70, bukan oleh Sweet 17. Tapi sejak 17 lagi sudah dalami ilmu agama, lagi bagus.
Betul tak pada umumnya kita yang sweet 70 hari ini tidak begitu taat dulu ketika umur belasan tahun, 20 tahun, 30 tahun. Tak ada masalah. Sebab Nabi bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, "Innamal a'mal bil khawatim." Sesungguhnya amal yang paling menentukan nasibmu di akhirat, di alam kubur, yaitu amalmu yang penamat, khawatim, khatam. Itu sebabnya umur 50, 55, 60, 70 tahun ilmu agama sangat mustahak. Apa sebab? Tak lama lagi akan exam. Man rabbuka? Wa man nabiyuka? Wa ma dinuka? Macam mana anda jawab kalau segala-galanya tak tahu? Itu sebabnya Ustaz merasakan buku macam ini ni perlu kita tahu. Perlu kita tahu untuk membuatkan kita dapat lulus dengan cemerlang di alam barzakh nanti. Yang keenam, ilmu bermanfaat itu macam-macam. Bukan. Yang ketujuh, Ustaz, siapakah itu Ibnu Arabi? Setahu Ustaz, Ibnu Arabi ini ada dua. Ada yang alim, orang saleh. Ada pula Ibnu Arabi ini pengembang sufi sesat, ajaran sesat. Sampai ada yang mengatakan Ibnu Arabi yang sesat ini pernah mengatakan, tidaklah aku kecuali Allah. Tidaklah Allah itu kecuali aku. Kata-kata mereka lagi, tidaklah anjing itu kecuali Allah. Tidaklah Allah kecuali anjing. Ini yang disebut dengan wahdatul wujud. Wahdatul wujud. Allah itu wujud pada setiap. Allah itu berada pada setiap yang wujud. Betul tak lebih teruk daripada Nasrani? Nasrani hanya mendakwa Isa itu anak Tuhan. Tapi wahdatul wujud ini, ajaran sesat ini yang dipelopori oleh Ibnu Arabi. Ibnu Arabi ada dua. Ada yang orang alim yang patut kita dengar pandangannya, ada yang perlu kita jauhi. Sila baca, Ustaz tidak begitu mendalami dalam bab ini. Cuma garis besarnya, setahu Ustaz dia ada dua Ibnu Arabi. Ada yang baik dan ada yang buruk. Ustaz, bolehkah kita kenali yang diri kita ini munafik atau tidak? Ustaz baru terlihat semalam satu buku dalam bahasa Arab, Fawaidut Taqwa minal Qur'anil Karim. Di antara faedah takwa berdasarkan Al-Quranul Karim disebut tentang orang takwa. Buku lain pula menyebut ciri-ciri orang munafik. Hadirin dan hadirat, tadi Ustaz ada sebut 20 ayat pertama surat Al-Baqarah menyebut tentang 3 jenis manusia. 5 ayat pertama tentang muttaqun, orang yang bertakwa. 1 hingga 5. 6 dan 7 tentang orang kafir, bermula dengan innal ladzina kafaru. Dari ayat 8 hingga ayat 20, lebih kurang 12 ayat, 13 ayat tentang munafiqun. Pertanyaannya, mengapa ketika membahas orang-orang munafiqun memerlukan ayat sekian banyak? Jawabannya, mengenal siapa orang beriman mudah. Sebab orang tersebut zahir batin, luar dalam, baik belaka.
batinnya baik, mentauhidkan Allah, beriman, amal salehnya baik, luar dalam baik. Mengenal orang kafir juga senang. Dia tidak mau mengucap dua kalimat syahadat, dia tidak salat, dia tidak tutup aurat, dan. Itu orang kafir. Zahir batin sama. Sama-sama menentang Allah. Munafik, zahirnya macam orang Islam, dia menutup aurat, dia salat, dia puasa, naik haji, tapi batinnya tak suka pada Islam. Ciri-ciri orang munafik sangat banyak. Itu sebabnya memerlukan banyak ayat untuk menceritakan siapa orang munafik. Ingin tahu? Belajar tafsir. Ingin tahu? Belajar tafsir. Nabi Muhammad pernah menggunakan istilah ayatul munafiqi salasun. Tanda-tanda orang munafik ada 3. Iza hadatsa kadzaba, bila bercakap suka bohong. Iza wa'ada akhlafa, bila berjanji suka mungkir. Wa iza tumina khana, dan apabila dia diberi amanah dia khianat. Munafiklah itu. Cuma untuk pengetahuan, munafik ada 2 jenis. Ada munafik amali, ada munafik i'tiqadi. Sila lihat dalam buku Ustaz ke arah Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 1. Ketika membahas bab kufur, ada kufur kecil, ada kufur besar, maka disebut di situ ada kufrun nifaq. Kufur karena munafik. Ada munafik yang memboleh bawa kekufuran, iaitu munafik i'tiqadi. Ada pula munafik yang tidak membawa kepada kufur, iaitu munafik amali. Munafik amali. Terlalu panjang bila kita tidak jawab. Sila baca. Terakhir yang ke-9. Ustaz, adakah suami atau isteri dapat menambahkan pahala untuk isteri atau suami yang dah meninggal dunia dengan amalan? Macam mana caranya, Pak Ustaz? Bagus pertanyaan. Yang confirm boleh menjawab, yang confirm boleh menolong orang dalam kubur adalah anak cucu, cicit. Ingat, bila mati anak cucu Adam, semuanya terputus kecuali 3. Sedekah jariah. Dia bantu pembinaan masjid, bantu pembinaan rumah anak yatim, bantu rumah tahfiz. Selagi ada, dimakmurkan. Selagi itu orang dalam kubur terus-menerus dapat pahala. Ilmin yuntafa'u bih, ilmu yang dapat diambil manfaat daripadanya. Kita mengajar, kita menulis, orang baca buku kita. Terus dalam kubur kita akan dapat ganjaran. Yang ketiga, waladin salihin yad'ulah. Anak saleh, maknanya anak yang melakukan amal saleh lalu berdoa kepadanya. Tak ada zaujin salihin yang dapat menolong isteri itu suami yang saleh, bukan. Atau untuk menolong suami dalam kubur zaujatin salihatin, tak ada. Hanya sebut walad saja. Itu sebabnya kata Nabi dalam hadis lain, inna waladahu min sa'ih. Anaknya adalah usaha dia. Kita kahwin, kita bergaul, dapat anak, kita didik, kita kasih makan, minum, kan itu usaha mak bapak. Itu sebabnya amal saleh anak sampai pada mak bapak. Bukan suami, bukan isteri. Tapi, ini ada tapinya. Ini berita gembira. Jika suami semasa hayatnya membimbing istrinya agar menjadi isteri yang salihah, yang tutup aurat bila tidak keluar rumah,
yang pakaian tu jangan sempit, tak elok. Yang mari kita tahajud setiap malam walaupun beberapa rakaat. Semalam kita dah sebut. Apabila suami atau isteri bangunkan pasangannya lalu mereka salat 2 rakaat tahajud, mereka sudah dikategorikan sebagai az-zakirina az-zakirina Allah katsiran waz-zakirat. Orang yang banyak mengingat Allah, laki-laki dan perempuan. Yang mari kita puasa Arafah, puasa Ashura, puasa hari putih. Lalu suaminya bimbing. Suaminya meninggal dunia. Suami ajar dia, isteri, tajwid. Selagi ilmu-ilmu yang diajar oleh suami itu diamalkan oleh isteri, walau suami itu meninggal dunia, segala amal suami, segala amal isteri tersebut yang dia buat atas ajaran suaminya layak dapat ganjaran di dalam kubur. Hadirin dan hadirat, senang saja Ustaz dengan hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang mendengar ilmu yang Ustaz sampaikan. Ustaz bukan anak dari tuan-tuan dan puan-puan. Ustaz juga bukan suami puan-puan sekalian. Tapi Ustaz layak tak mendapat ganjaran? Layak. Kelayakannya atas dasar apa? Dasar ilmu. Macam itulah. Suami akan terus mendapat ganjaran di dalam kubur jika isteri mengamalkan ajaran yang benar. Ini dengan syarat ya, ajaran yang benar. Galakan berpuasa, galakan membaca Quran, galakan salat sunat. Suami yang dorong. Lalu berkat dorongan itu, Nabi bersabda, siapa mengajarkan sesuatu yang baik, lalu diamalkan kebaikan yang diajarkan, lalu yang mengajar dapat ganjaran sama dengan ganjaran orang yang melakukannya dengan tidak dikurangi sedikit pun. Begitu juga sebaliknya, siapa mengajar sesuatu kejahatan, lalu kejahatan yang diajarkannya diamalkan oleh orang-orang yang diajarnya, maka yang mengajar juga akan tanggung dosa sama dengan dosa orang yang melakukan apa yang dia ajar dengan tidak dikurangi sedikit pun. Itu prinsip. Demikian sebaliknya. Apa maksudnya Ustaz? Berapa banyak suami yang mendapat penjelasan daripada isteri? Karena isteri rajin ikut kelas. Suami sibuk mencari rezeki. Yang banyak peluang untuk menimba ilmu ni isteri. Lalu isteri pun sampaikan baik-baik, bang, sebenarnya baguslah zikir ini, bang, sebenarnya baguslah kita buat tahajud, bang, baguslah. Lalu isteri meninggal dunia, suami buat apa yang dianjurkan oleh isteri. Lalu isteri dalam kubur walaupun sudah hancur juga layak. Bukan karena hubungan suami isteri, tapi hubungan karena pasangan telah mengajar sesuatu yang berfaedah. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan jawaban Ustaz ini dapat difahami. Segala yang baik-baik datang daripada Allah dan segala kekurangan itu dari kekurangan Ustaz sendiri. Mari kita sama-sama berdoa, pendek saja. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah rahmat-Mu, kasih sayang-Mu kepada mereka, ibu bapa kami masing-masing. Sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.
Ya Allah, berilah kami pasangan hidup serta zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma inna nastaudi'uka biladana wa biladal muslimin, khasatan Malaysia, birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, kami serahkan kepada Engkau supaya Engkau selamatkanlah negeri kami dan negeri umat Islam, khasnya Malaysia ini, dari segala bentuk kekacauan. Allahumma inna na'udzubika minal bala'i wal waba'i wa sayil asqam. Ya Allah, kami mohon pelindungan-Mu daripada segala jenis bala bencana, dari segala jenis wabak, termasuk virus COVID-19, dan hindarkan kami dari segala penyakit yang berbahaya. Ya Allah, hari demi hari kami diberitahu oleh pihak berkuasa, semakin banyak saja orang yang ditimpa oleh COVID-19 virus. Ada yang meninggal, ada yang positif. Lindungilah kami ya Allah dan keluarga kami masing-masing. Angkatkanlah COVID-19 ini sesegera mungkin, sebab Engkau Maha berkuasa. Oleh sebab itu, andai kata bala ini disebabkan karena kedurhakaan kami, kejahatan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah, sehingga kami dapat melakukan amal ibadat, termasuk salat berjamaah di masjid di surau, termasuk umrah dan haji, dapat kami lakukan seperti biasa. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna, waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Ya Allah, perbaikilah agama kami, sebab Dialah yang akan mengurus segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami, sebab padanya kami menjalani kehidupan. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami, sebab kepadanya semua kami akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami ini sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami, dan jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang dapat menjawab semua soalan kubur dengan baik dan cemerlang. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Sekian dulu, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.